Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi di channelnya Rian Kumdum. Kali ini saya mau mikat lagi. Ini saya berada di kebunnya Om, tapi orangnya nggak ada, kemungkinan belum datang. Oke kawan-kawan, kita coba buat jebak burung di sini karena lama sudah nggak kesini. Kita coba mikat burung di sini. Oke kawan-kawan, ikutin terus petualangan saya mikat burung hari ini. Oke kawan, mulut sudah kita siapkan. Oke, kita mulai aja. Selamat menonton.
nggak sempat rekam. Dapat 2 ekor, nggak sempat ngerekam ekor karena lagi ngambil singkong, cabut singkong tadi. Oke bosku, lagi panen singkong. Oke kawan-kawan, sampai di sini dulu wicket saya hari ini. Oke kawan-kawan, jangan lupa like and subscribe video-video saya.